Anteriormente mi a papia tokante di importansha pa por tin konfiansa den e partido ku bo ta bai sera un kontrato kuné, promé ku bo disidí di drenta den kalke palabrashon, promé ku bo disidí di bai un abogado pa geresèn pa traha un kontrato pa bo. M'a papia tokante di e parti di haña informashon, anto ku bo ta sali haña informashon ora ku bo sinta papia ku e persona. M'a papia over di skucha bon, m'a papia over di hasi preguntanan nesesario i di siña tende loke ku no ta wòrdu bisá, bo sexto sentido. Awe mi ke duna bosnan un par di tip pa loke ku ta e preguntanan ku mester wòrdu hasí. Di mes e preguntanan ta dependé hopi di e tipo di kontrakt ku bosnan ta bai sera i tambe di mes di e partido i di bo mes. Pero tin dos punto ku ami ta haña ku ta sumamente importante ku bo mester sa. E promé punto ta ken e persona ta. Ora ku mi ta papia over di ken, mi no ke men nòmber ku fam. Mi ta papiando over di algu muchu mas leu ku esei. Laga nos tene simpel. Mi ta papiando, por ehèmpel, di filosofia di e persona pa hasi negoshi. Un ehèmpel, bo ta den buska di un sosio pa un kompania nobo òf bo tin un kompania eksistente, anto bo ke un hende pa yuda bo karga e kompania. Bo por topa e persona adekuá basá riba su konosementu ku su eksperensha. Pero si su filosofia di hasi negoshi no ta pas ku esun di bo, bo mes sa, despues di tempu e no ta bai kana bon. Anto p'esei ta importante pa fo'i kuminsamentu bo hasi preguntanan ku ta dirigí na mes riba esei. Esei ta un informashon ku bo mester sa. E di dos punto, si nos ta papiando di un kontrato kaminda ku e otro partido tin ku duna bo un sèn. Bo mester sa ta di unda e sèn ta bin. Awor bo por bisa si no ta mi asuntu, manera mi a bisa anteriormente den mi video, pero bo mester sa. Pasobra laga nos bisa hende tin un negoshi. Anto via di e negoshi e ta genera sèn pa e por paga e parti, ke men pa e por paga su parti di e kontrakt. Bon, bo sa kua ta nòmber dje negoshi? Bo sa ta kua tipo di negoshi? Anto si algu pasa ku e negoshi, kua ta e plan B di e persona pa e por sigui kumpli ku e kontrakt? Sumamente importante, pasobra ta a base dje informashonnan ke ku bo haña, bo ta bai haña sa ku si bo ke kore e risiko drenta den e kontrakt si òf nò, òf ku por ta bo ta bai pidi e persona pa e duna bo siguransa ku e por kumpli ku e kontrakt. Anto por, anto esei ta pone ora ku por ta mester traha un otro kontrakt banda dje kontrakt. Sumamente importante. Mi ta keda te aki pa awe. Mi ta spera ku bosan a gusta e video. Kòrda di like i share e video riba Facebook i si bo ke yena den bo inbox subscribí na e mailing list di Love and Success. Te despues.